Сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарра азеиԥшбжьаратә школқәа рҿы рҵара хдыркәшеит 1791-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә даара ибзиоуп, ахәшьарала иалгеит 64-ҩык, ахьтәы араӡын медалқәа рыла 11-ҩык. Иреиҳаӡоу аихьӡарақәа аазырԥшыз аушьҭымҭацәа ирыдиныҳәалеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Ишәзыԥшуп аихьӡара бзиақәа. Зхы иақәиҭу, иҳазгәакьоу ҳаԥсадгьыл Аԥсны адаҟьа ҿыцқәа азаартра, ахьӡ-аԥша азышьҭыхра. Шәыгәҭакқәа рынагӡаразы хьаҵра ҟамҵакәа шәаныла аԥсҭазаара ҿыц амҩаду. Ишәылаз ауаҩра, ишәмырӡын аламыс. Еснагь игәцаракны ишәымаз шәмилаҭ ахаҿра, аԥсуара. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҟынтәи адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп арҵаҩцәа, шәџьабаа азы. 11 шықәса ирҭагӡаны, шәара шәдырра, шәԥышәа, ишәымоу зегьы рзааншәыжьуеит. Сгәы иаанагоит, шәара шәџьабаа аӡра ақәым. Аныҳәатә еиԥылараҿы ахьтәы медалқәа ранашьан Рафида Ануаԥҳа, Кристина Чамԥҳа, Лев Абӷаџь, Глеб Аџьба, Сати Кәыҵниаԥҳа, Елана Агырԥҳа, Леон Шамба, Дамеи Ҳагба, Рада Саӷариаԥҳа, Камила Абыџьԥҳа. Араӡын медал ианашьан Даниил Кәыҵниа. Аушьҭымҭацәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит 11 шықәса инарзынаԥшуа аџьабаа рыдызбалоз рырҵаҩцәа. Аҵараиурҭақәа роушьҭымҭацәа ирзеиҿкааз аныҳәа хыркәшан афотосахьақәа рҭыхрала. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.